all Cardinal Terenang Society pen from non Hebjong SSLC Asatlang Kyun Nunde tom han Kifela tom an mate compartmental non tom exam top po non masi top po la so fasi laktum han tom all Cardinal Terenang Society pen free coaching itom patikpon po itom free coaching kibipon nangko athi la poson hello difu maximum tom yang ge bang hem kido tom summarize la sida tom tangka mahal kado kita mereka siksa dozi ko itom matha pensi itom society pen itom la free coaching itom thangon po non Rainbow Home School along la hello thihek tona itom han pachiniram theke itom registration account bang ko pina penamasi change phone fit po mentulo update hai bang kan pachini la bangso puthak secretary besi kita manja board bila lalu jadi tum laso asal lang ki undin nuhan kanghon mate mumar tum ta thek nai ji apen di tip jong sila son compartmental long ag masila tum mo pida ulin de ji la bang ko bang de tum masa konte de ni la pen chance ki thunai pusin tum chapati kon lo dili tum along non ki tum chapati kon atengke pin up pen masila so registration bang tum open lo la pen 18 an date 18 April an la so achiklo masi la so registration bang pajupo mon kop 20 pen date 20 pen mola exam HSLC asadlang compartmental exam nangale thu thitikan bang ke la coaching bang ke freely ni tuma hin pen si pathan pon la pen so pathan pon jilo ni tum ki chongwai pon itum lo teachers dolang bang thoma teachers pon tum chongwai pon Anthony ti pu ke alangli inut graduate mate alangli diplomatic bang thulo ake hai Anthony ti alangli GATE pu gratitude aptitude test in engineering alang lo dak tamni select pon bang lo CSIR net long ta pon bang lo UGC net ta pon bang lo la pen APSC sitamni interview deng an alangli kele dun bang lo la pen parta CTET la pen ATET tamni pon lo la pen non currently alang teaching akam tamni klembong alang presence tamne teacher akam si klembong la pen so ta sa kon tum long amada all Cardinal Terenang Society long financial secretary alang li tharsoning leng akai tharsoning leng alang li sitame MSc kuntang bang lo la pen parta me ATET tis pon bang lo la pen non ke do bom me alang li teacher akam si klembong la selang tum experience ke do tang lo la posi alang men tuning ripen alang tum apor si pipo pu alang tum sipatik pen apor si alang tum kroilo la pen pan nil tum all Cardinal Terenang Society lo president amat itum Viking leng sar alang li stam tang bang lo MSc undat pen DLED ang isu undat bang lo DLED undat pen alang li 10 years teaching tang tang lo private school long punon alang li semi gov long punon stam alang li 10 years an alang li teaching experience tang lo apot selang tum stami la so amumar duman coaching hon pen jok alang tum nil tum free coaching sikai si umar duman independent alang tum pathek ang lapen itum alang tum halapu iribub nang nei pojani si non ke bang ji tarik koi pen tum Rainbow Home Higher Secondary School long tum pathik pon lo la si Rainbow Home Higher Secondary School long tame a principal panel tum kilong lo hala alang li tame aning ke me pen pot alang li suat adin long aki joy pen tum adin nang idang lo la si bench desk ke dure pen antam alang li na pador dum lo aposi claim ra pen nang la pen sumar tum chimhon ra pen nang pa unang deng itum kar biang anu si percentage ke mewan nang pusi alang li nang lam thiran chipidun la si la so putha ka do ko vi amumar tum ta pi putum la so news kar biang long live la pen kha channel ke lang abang putin tum stame nang tum share it no but nang tum am sumar tum hanale tum as hem sumar tum hanan toy dunon ki pas belang ki unilang stame bor ira penang ki thegi phan bang bor i ponang anu sikar biang paching thu phan claim bang pusi nil tum thek des stame la sa por pathik tang la si ka do ko vi nil tum ke do upole ki claim pon takali la pen stame tum free coaching lo tema stame tum la teaching tum phan coaching lo ki claim tum phan stame tum kidam ke bang khorcha tam me pathik inai ji ala tum ta ami thang khorcha pen ka bide ta hai mene ba ka pre kam do ko si ke bang ko si mane bang la so videos ke thek long pen ke rab dun ji ning hang mate amumar tum pat thek ang pu mane doni dun ji ning hang pulote ta de tum long poster na la so channel la hi long to postering bang tum paklang pun pang dak pon po hal dak contact number dulo president secretary contact number dulo apos nang tum hadang le gumri lo pulote nang tum ke rab dun ji ning hang jong sina tum donation ki pidun ji ning hang pulote
nang cerap dun si fansi no tum ke achuni itholo anan Apor bang, kona na por si chengi lepen. Prepare subject PP subject. subject bang ke maths ke dolo math science lapen social hindi teacher english teacher tami ni tum dolo tami hindi teacher bang tum no si confirm tu bomla tami hindi teacher bang tum no mak tong si ko pen tum ke pakroi fansi tum chuning ritupo lapen apor bang ke ani kang sam 3 pen si cheng point 1 hour support si tum en pon po masih subject bang ke alternate days ta and that pojong si ani si pen ang bong si all subject thangla bon ni pulute subject ini pen ke thoma adak ani si an un pulute agin bang ke beleg ani si akala so subject bang pen mon to tamela exam cheng chitik bang ke coaching bang padam bong asan sin tum patilo Si kipat city son duma je estimate la an ponji ko. Makuha naman si Paul. estimate bang ne tum la an pon ji puan bang el tum amu ki ong bang ne tum pon lap ni ta hai tambe 40 to 50 la ana tum han bang tum un an pen ke rabun ni fansi all criminal society pen ni velo so press ni tam dak pam so